Ingkai balaikano hambai joto lukurongno naitongnai tirbahasni joto ani khapangni tafuk bukuk song te naitongnai joto lukurongno belai ka hambai rio. Ingkai जों tini paisok paika chini khaksangmani harungo ingkai chini 4-5 visit tini 5 visit जों tini oro nok tangnan bagai planning khaika ingkai khanan simino oro nok tangjangnai 12 family oro nok tangai rijangnai ani bisingtei 80% borok tongna bagai nok buskango dukan nangnai tamong khai bongni ang je saimon mani boroni kuno hapung hatai krei nok bra bari krei o tibra hawo kusung tongnai bongsoni bosongni borok enggai se bongni tabu sujora na bongthane document tongo na chanani thingmore tongo na bongni jaga tongo mungsa kare bongni yago belai khai khairok suru omohaino tipra hapung hatai joto amsayono tipra sarongni tomong omohai gabon bagino jaga thango anga jagano khub deep systematically wansogoi ma thango ingka angoro bongno bazar kuthum re simi kalangkhai to inglak bongno ang barabai kinoro completely bongni oro phalai chana tongna chana khina suteinani light tui bebang ang bongno ব্যবস্থা khaima khalangnai ingka tui tongkha abunulo tabuk singoro nok tangnai khanan simi nok tangna changjangnai ingka nok tangmani ulo oro buskango lama botok जों light dinan ব্যবস্থা ma khainai ingka latin bo जों khlai dinai o khanani bisingono borok latin tangnai amhai ingkai oro dogani tongkhai borok hasalni phai a jaga bong jaga bo korei kosto mosto hapungo tong mane amhai ka to ব্যবসা khaimia security ni matter tongo thangphai security ni matter tongo kosto tongo nini manei rok nosto ongoi thangmano thangphai ingkai asuk kabang manino thangphai rekaimea bebak dek dia wansogoi technically logic जों wansogoi bebak जों oron initiative manakha bongno oron rehabilitate ma khainai bongno oron ma toninai oron nok khuk tangai bongno oron dogan ma khainai abo haikeno korung jagao no sini tipra sarongno je through rehabilitation income generation program je khaitong mani total sara tirprao 50 ta modern market khainai abon bisingo kaisa khaksangmani harungnai including agotlani rajdhani ni kaisa market je lik somoni uttor gate no kitingai sini borone babu ko planning complex kaisa modern crown jewel modern heritage market amhai kai total tirpaha 50 ta khailai jangnai teni ni Kanchanpur ni je highway o Mitrunjoy ni gana abo bo khub kaisa planning city जों abono khlaijaknai ingka amhai kai जों terek joto jagano step by step planning khlaioi je kono city no systematically abono tei dulnani administrative khainani tei aro construction system aroni bazar system bazar ni environment totally abo modernize sangnai amhai kai modern amenities modern building modern architecture modern complexity modern environment modern ground tei modern ni garden bebak abo inclusive tongnai a market rogo a city rogo total 50 tangnai omhai kai no takarjola constituency ni bisingo o khaksangma harong kaisa modern heritage market nangnai mo total 50 ta modern heritage market nangnai abon bisingo mo kaisa khaksangmani harong mo emo already changjaka mo belai no doi thangai tongo oro buskango doctor chamber ognai medicine man thognai terek je amenities nang mane society ni bagai needs phungai khai ai busaman simi thumani jora salpai thak jora je borokni nangmung joto oro mannai joto oro manan bagai जों joto systematically ready khaitong ingkai asung nongthong joto nok ingkai naide जों oro khanan bisin oro warai oro milkhai nai oiko gulogo ingkai oro khai जों dogan tangai tongo oro khanan bisingo जों
nok tang rejaknai oro khana bijing hawalai oro sung nok tang rejak 12 family je ba iya kaba 12 iya kaba 13 je families abo ki ek logi jotoni bagai da ek logi nok tangnai na kaisa kani ke tangnai joton bagin ekloge tang jangnai 12 families ni 12 families ni kabone je material soka babai tangnai nang abo ki wa ba ja tangnai na tabuk maising sasalang to asa kuno problem kari khoba inga sini budget ni digi bosang naharima tongo inga borono to first step o cherai ase ma ba kulibusa abo haike no sung agognai sung bongno 3 by wa by khai naithokai khlai regranai abo no next step o khali rok sung budget bongni bagi khlai ka hankai budget ti sakai financially aro bongno building no tang rejak building kaham no tang rejak nai